«Регионса юӧръяс талун» программаын. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Дзоньталасны 290 километра туй. Выделили средства целевые на ремонт школьных маршрутов. Регионса юралысь аддзысьліс федеральнӧй туй агентствоӧн веськӧдлыськӧд. Оз чукты сьӧм. Люди говорят, что просто нет финансовой возможности оплачивать данные услуги. Выль оланінъясӧ вуджысьяслӧн содӧ коммунальнӧй могмӧдӧмъясысь уджйӧз. Сьыланкывъяслы выль олӧм. Комилӧн 100 вося юбилейлы сиӧм альбомӧ пырисны нималана ливкйӧдлӧмъяс. Республикаса юралысь Владимир Уйба юкис шог Игорь Крафтлӧн рӧдвуж да матыссаяскӧд. Сійӧ кувсис Украинаын спецоперация дырйи. Игорь Юрьевич чужлӧма Казахскӧй ССР-лӧн Карабулак посёлокын, олӧма да уджалӧма Усинскын. Ас кӧсйӧм серти мунӧма отсавны Донбасса олысьяслы. Тышын ёна доймалӧма, кувсьӧма Бурденко нима военнӧй госпитальын. Бӧръя туйӧ Игорь Юрьевичӧс колльӧдасны Печораын. Сыктывкарӧ воис «Победа» поезд. Мирын тайӧ ӧти ветлана музей, мый сиӧма Айму вӧсна Ыджыд тышын йӧзлӧн подвиглы. Юркарын состав сулалӧ сӧмын ӧти лун. Аслыспӧлӧс выставка йылысь менам уджъёрт. Шензьӧдана выставка вылӧ билетъяс бырисны ӧти лунӧн. «Победа» поездӧ веськавны кӧсйӧны унаӧн. Быд вагон — тайӧ сӧветскӧй йӧзлӧн подвиг. Со медводдзаыс 1941-ӧд вося июнь 22-ӧд лун. Пассажиръяс радлӧны гожся жар лунлы. Сёрнитӧны, ворсӧны шахматысь, лыддьӧны небӧгъяс. А ӧшинь сайын мирнӧй олӧм. Некод оз виччысь лёкторсӧ. Водзӧ взрывъяс, медводдза тыш, концентрационнӧй лагерь. Сійӧ страшнӧй вояс йылысь висьталӧ Лидия, сӧветскӧй поездлӧн машинист. Став тайӧ лоӧмторсӧ петкӧдлӧ 150 мыгӧр. Быдӧнлӧн аслас история. Основная наша экспозиция, она посвящена Великой Отечественной войне. Миян экспозиция сиӧма Айму вӧсна Ыджыд тышлы да мый вӧліс кӧрт туй вылын. Поездын выставка вӧчӧма 4000 реквизитысь, 150 мыгӧрысь, аслыспӧлӧс би, шы, вибродинамикаысь. Историясӧ лыддьӧ Екатерина Гусева. Выставкасӧ вӧчисны «Невский баталист» ӧтмунӧмлӧн специалистъяс. Став эмбурыс тані збыльвывса: сундук, небӧг, оружие. Вагонъясын ӧшиньяс пыдди военнӧй хроника петкӧдысь телеэкранъяс. Быд вагон — тайӧ войналӧн торъя листбок. Тані эм взрывъяслӧн шы, чеплӧн гольгӧм, пуяслӧн шувгӧм и, дерт жӧ, военнӧй сьыланкывъяс. «Победа» поезд — тайӧ кадлӧн машина. Уникальная экспозиция. Тайӧ зэв шензьӧдана экспозиция. Сьӧлӧмӧдз йиджӧ нывкалӧн гӧлӧсыс, коді экскурсия дырйи лыддьӧ. Аслыспӧлӧс атмосфера. Бӧръя вагонын «Победа». Мудзӧсь и верстьӧмӧм тӧрытъя зонъяс мунӧны гортаныс, а ӧшиньяс сайын военнӧй формаа йӧзлӧн чужӧмъяс. Тайӧ «Кувлытӧм полк» уджтасысь ветеранъяслӧн фотояс. Выставка, конечно, очень впечатляет. Выставка шензьӧдӧ, быттьӧ ставыс збыльысь, тэ быттьӧ тайӧ йӧзыскӧд тшӧтш олан. Накӧд ӧтув майшасян, полан. Ме лыддя, мый тайӧ выставка вылӧ быд мортлы колӧ волыны. Миянлы колӧ пыдди пуктыны паметьсӧ, ми Победалӧн наследникъяс. «Победа» поезд уджалӧ 2020-ӧд вося октябрсянь. Сэксянь экспозициясӧ аддзыліс 500 сюрсысь унджык морт. Сыктывкарысь музей мӧдӧдчас республикаса войвылӧ. Бӧръя станцияӧн лоас Воркута. Павел Королёв, Дарья Вологжанина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Комиын 2025-ӧд воӧдз дзоньталасны 290 километра туй. Та йылысь лоис тӧдса республикаса веськӧдлысь Владимир Уйба да федеральнӧй туй агентствоӧн веськӧдлысь Роман Новиковкӧд аддзысьлігӧн. Таво регионын мӧвпалӧны выльмӧдны матӧ 36 километра. Урчитӧма миллиард шайт. На пиысь 242 миллионыс федеральнӧй бюджетысь. Водзынджык веськӧдлінья дырйи «Юрганын» Владимир Уйба сёрнитіс дзоньтасьӧм йылысь. Висьталіс и школаӧ ветланінъяс йылысь. Таво вӧчасны 15-ын. Вермисны и унджык, но оз тырмыны уджалысьяс, пасйис юралысь. Мы выделили впервые за всю, там, последние, там, не знаю, десятилетия, выделили средства целевые на ремонт школьных маршрутов, да, на восстановление дорог, где проходят школьные маршруты. Более 830 миллионов рублей. Так у нас по двум районам и по трем, по Ижме, по Прилузью и по Вуктылу у нас никто не выходит. Это местное предприятие, получается? Местное, да и не местное, пожалуйста. Мы зовем и Киров. Не выходят. Ну, во-первых, говорят, ну, объемы небольшие, да. Во-вторых, мы уже имеем заказы. Все заказами дорожники забиты более чем на 100%. Школаӧ ветлан туйяс дзоньталӧм вылӧ заявкаяс чукӧртісны республика пасьталаысь. Но медводз вӧчасны сійӧ туйяс, кытӧ новлӧдлыны челядьӧс лоӧ полӧмӧн нин. Уджъяс эштӧдны мӧвпалӧны велӧдчан во заводитчиг кежлӧ нин. Став сёрнитчӧмыс август 31-ӧд лунӧдз. Сьӧмсӧ быд муниципалитетлы вичмӧдлісны майын на. Оз кӧ ло дзоньтасьӧма ас кадӧ, шайтъяс вуджӧдасны локтан во вылӧ мӧд районӧ. Комиын выль оланінъясӧ важысь вуджысьяслӧн ыджыд ӧдӧн содӧ коммунальнӧй могмӧдӧмъясысь уджйӧз. Найӧ оз тэрмасьны чуктӧдны сьӧм. Мыйла велалісны новны вештысьтӧг лёк керкаясын. Та йылысь пыр тшӧкыдджыка сёрнитӧны федеральнӧй тшупӧдын. Стӧчджыка висьталас Надежда Бушенева. Сыктывкарын Панев уличын выль микрорайон кыпӧдны босьтчисны кӧкъямыс во сайын нин. Сэки выль патераысь ключьяс вичмисны уна карса олысьлы, кодъяс талун кежлӧ веськӧдлан котырлы уджйӧзаысь 13 миллион шайтысь унджык. Работы, соответственно, ведутся с ними как и через судебные иски. Ми накӧд сёрнитам ёрдын и телепон пыр. Мед тӧдмавны, мыйын мытшӧдыс, вӧзъям рассрочка. Но тшӧкыда йӧз шуӧны, мый вештысьны налӧн сьӧмыс абу. 25 квадрата метр ыжда ӧти жыръя патераысь тӧлысьнас артмӧ 3000 шайт. Олысьяс шуӧны, мый тайӧ зэв уна. А специалистъяс сёрнитӧны сідз шусяна коммунальнӧй культура йылысь. Кор важ керкаысь локтӧм йӧз оз кӧсйыны вештысьны ставсьыс, мый эм выль керкаын. Для жителей не очень понятно, почему они должны. Налы абу гӧгӧрвоана, мыйла колӧ вештысьны сыысь, мыйысь водзын эз мынтысьлыны. Шуам, ва найӧ вӧлі гумлалӧны, а ӧні налы васӧ вайӧны. Та вӧсна овмӧслы колӧ дӧзьӧритны трубаяссӧ, весавны ва. Кодкӧ гӧгӧрвоӧ ӧдйӧ, а кодкӧ чайтӧ, мый канмулы быть колӧ налы и патера сетны, и на пыдди вештысьны. Юркарын эм на веськӧдлан котыръяс, кодъяс босьтчӧны дӧзьӧритны татшӧм мытшӧда выль стрӧйбаяс, а со районъясысь мунӧны. Тадзи вӧчис и Кӧрткерӧсысь овмӧс. Мытшӧдсӧ ковмис разьны администрациялы. Администрация района нашла новую компанию. Ми аддзим выль веськӧдлан котыр, дыр-ӧ сійӧ уджалас, ог тӧдӧй. Йӧз талун вештысьны абу дасьӧсь. Найӧ воисны грездъясысь, кӧні керкаӧ ва оз во, ломтыны колӧ аслыд. Талун кежлӧ шоныд кузя тариф зэв дона. Оз ставныслӧн сы вылӧ тырмы сьӧмыс. Век жӧ штрапыс ставныслы ӧткодь, пеня. Водзӧ орӧдӧны би да дугӧдӧны могмӧдны шоныдӧн. Нӧшта эм и мукӧд пӧлӧс дзескӧдӧмъяс. Лица, имеющие задолженность. Коді оз мынтысь коммунальнӧй могмӧсысь, оз вермы босьтны некутшӧм социальнӧй отсӧг да личӧд. Сӧмын веськӧдлан котыръяслӧн талун мӧд мог. Колӧ босьтны тӧв кежлӧ дасьлун йылысь паспорт. Та вӧсна найӧ уджйӧзалысьяскӧд вермасьӧны быдсяма ног. Тайӧ мӧрччӧ и мукӧд патера кутысьяслы. Сійӧн экспертъяс шуӧны, колӧ федеральнӧй тшупӧдын мӧвпыштны механизм, мед отсалас социальнӧй оланінын вӧчны порядок. Надежда Бушенева, Виктория Палкина, Олег Юшков, Павел Люлянмин, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Сыктывкар улын Пычым дорын лыа карьер восьтӧм сувтӧдӧма. Техника петкӧдісны, уджалысьяс абуӧсь. «Юрганлӧн» снимайтан котыр ветліс сэтчӧ. На данный момент работы приостановлены, предприниматель работы приостановил сам. Уджъяс мунӧны, ас вылӧ уджалысь сувтӧдіс ставсӧ, машинаяс абуӧсь. Владимир Викторович Уйба аслас шыӧдчӧмын висьталіс йӧзлы, мый лоӧмторсӧ дӧзьӧритасны. Казьтыштам, Пычыв да Язель посёлокса олысьяс сувтісны паныд карьерлы. На серти, тайӧ тшыкӧдас вӧр-ва, бырас юкмӧсъясын ва, оз кутны быдмыны тшак вотӧс. Сэки регионса веськӧдлысь шуис отсавны, вӧзйис кодйыны лыасӧ 10 километра ылнаын. А «Единая Россия» чукӧртіс кырымпасъяс, мед пыртны вежсьӧмъяс федеральнӧй оланпасӧ. Югыд ва национальнӧй паркын пӧжар кусӧдӧма. Казьтышта, юӧрыс воліс июль 30-ӧд лунӧ. Сынӧдсянь вӧр дорйысьяс пасйисны ыджыд паток юлӧн ӧти ты дорысь би. Регыдӧн сотчис нин 50 гектар. Кусӧдчисны Комиысь да федеральнӧй пӧжарнӧйяс, паркын зільысьяс. Ӧзйылӧмлӧн помкаӧн лоис гым. Югыд ва национальнӧй парк пыртӧма ЮНЕСКО став мирса наследие списокӧ. Сэні Европаын медся ыджыд вӧрзьӧдлытӧм вӧр. Комиысь физиологъяс майшасьӧны велӧдчысьяслӧн дзоньвидзалун вӧсна. Ӧд бӧръя 10 воӧн тшӧгӧмтыр арлыдтӧмаяслӧн лыдыс содіс 5 прӧчент вылӧ, и йитӧны тайӧс налӧн оласногкӧд. Ксения Третьякова Сыктывкарӧ куимысь вонас волывлӧ сессия вылӧ. Тані сійӧ велӧдчӧ енбиа челядьлы лицейын. Вуктылын сійӧ помалӧма 10-ӧд класс. Ксюша тӧдӧ, мый юркарын сыкӧд ӧттшӧтшъя челядь велӧдчӧны заводитӧны 8 час асылын. Сылӧн школаын медводдза звӧнокыс юргӧ 8 час 30 минутын. Эти 30 минут можно ещё... Содтӧд 30 минутсӧ позьӧ узьыштны. А ӧд пӧттӧдз кӧ узян, сэки и бура велӧдчан. Ксения оз сӧссьы, мый водӧ сёрӧн. Республикаса учёнӧйяс шуӧны, мый тайӧ овлӧ буретш 15–17 арлыдаӧс пӧвстын. Тыр арлыдтӧма бӧрся сэки быть колӧ видзӧдны верстьӧлы, мед ас кадӧ водіс, ас кадӧ чеччис да бура сёйис. Ӧд тайӧ кадӧ челядь радейтӧны сёйны уна. Миян физиологъяс пандемиялӧн коймӧд гӧбӧрын нуӧдісны туялӧм. Кор ныв-зон велӧдчисны гортаныс, найӧ омӧля легӧдчисны, мый вӧсна и ГОС-ыс кутіс содны. Во время пандемии. Пандемия дырйи пыр окота сёйны, та вӧсна и челядь кызӧны. Налы сьӧкыд пыр пукавны гортын, тайӧ стрессӧ пӧттӧны чӧскыд да уна калория сёянӧн. Физиологъяс казялісны, кымын сёрӧнджык заводитчӧ велӧдчӧмыс, сымын этшаджык агаыс кӧсйӧ сёйны. Миян регионлы медбура лӧсялӧ 8 час 30 минут. Но кык сменаӧн велӧдчысь школаас оз вермыны сёрӧнджык урокъяссӧ панны. Та вӧсна учёнӧйяс вӧзйӧны семьяын сёйны тӧдӧмӧн. Нет дефицита пищевых продуктов, но есть. Талун вӧлӧгаӧ тырмымӧн, но колӧ тӧдӧмӧн сёйны. Вир-сӧнъяс висьӧм, кыкӧд типа диабет пондіс содны, кор йӧзыс кутісны бурджыка овны. 90-ӧд воясӧ сакарӧн этшаӧн нёрпалісны, а талун тайӧ зэв ыджыд мытшӧд. Помкаыс куштӧг сёйӧм. Сыктывкарысь фотограф да спортсмен Владислав Сидоров эскӧдӧ, мый кызӧмысь видзӧ футбол. Сёйӧ градвӧ пуктасъяс, фрукты, вотӧс, шыдӧсъяс. Аскӧдыс пыр новлӧдлӧ орех. Буретш сійӧ оз сет тшыгъявны. Дополнительный источник. Та содтӧд бур гоз да белок, и чӧскыд, и полезнӧ, кӧть кор верман сёйыштны. Верстьӧяс, кодъяслы 40 арӧсысь унджык нин, тадзи асьныс оз видзны. Буретш найӧ тшӧкыда овлӧны кызӧсь. Особенно это актуально для мужчин, как ни печально. Торйӧн нин мужичӧйяс. Ӧд оласногыс вежсис. Уна техника лоис, этшаджык ветлӧдлӧны, и ӧд колӧ видзны сымында калорий, кымын сёйин. Ольга Чугаева 2 час тренировка дырйи видзӧ 300 калорий, тайӧ зэв этша. Талун нывбаба аслас нылыскӧд ветлӧдлӧны акробатика клубӧ. Семейнӧй номеръяс дасьтӧны. Ольгалӧн кузьтаыс 170 сантиметра, а сьӧктаыс 52. Но аслыс тайӧ лыдпасъясыс оз кажитчыны. Кызлун йылысь аслас подругаяскӧд сёрнитӧ тшӧкыда. Среди моих, например, подруг эта тема очень актуальна. Кӧть найӧ ённикӧсь, век жӧ сёйӧны оз быдтор. Оз сёйны госа вӧлӧга, оз сёйны вой кежлас, лысьӧм песӧны и узьӧны сідзжӧ, кыдзи колӧ. Медикъяс нимкодясьӧны нин, мый йӧз оз сӧмын сёрнитны, мый колӧ вӧсньӧдчыны, а зільӧны вӧчны тайӧс. Бӧръя кык восӧ найӧ ёнджыка кутісны сёйны градвӧ пуктасъяс, фрукты да чери, кӧть тайӧ вӧлӧгаыс и ёна нин донсяліс. Луздор районын олысьлӧн менюын пыр эм салат. Нӧшта обруч да пызанвывса теннис, градъяс, легӧмыс тырмымӧн, шуӧ Ирина Скира. Но век жӧ овлывлӧ, мый и позьтӧмтор на чӧсмасьӧ жӧ. Нарушить люблю. Правилӧтӧ торкны радейта, но зіля овны кыпыд руӧн, сэки позяс нюжӧдны олӧмтӧ. Медикъяс лыддьӧны, мый збыльысь оз ков асьтӧ вывті ёна дзескӧдны, колӧ сӧмын унджык полезнӧй продукта сёйны. Тадзи водзмӧстчысь войтыр вӧзйӧны оланпасын пӧртны маркировка юмов, госа да уна калория вӧлӧгалы. Ассьыс маркировка вӧзйис и Роспотребнадзор. Но век жӧ йӧзлы аслыныслы колӧ бӧрйыны. Босьтны обруч либӧ бара восьтыны холодильниклысь ӧдзӧс и, дерт жӧ, узьны 8 часысь, не этшаджык. Коми озыр енбиа йӧзӧн, а му минеральнӧй сорасъясӧн. Та йылысь висьталӧны му да ландшафтъяс кузя Россияын медводдза ордйысьӧмъяс котыртысьяс. 45 том туялысь тайӧ лунъясӧ уджалӧны Сыктывкарын. Видлалӧны, кыдзи озырмӧдны видз-му, выльмӧдны да бурмӧдны почва. Му туялысьяскӧд сёрнитіс Ксения Мишарина. Москва, Питер, Екатеринбург да Йошкар-Олаысь 45 конкурсант, ӧкмыс команда. Том учёнӧй мусин туялысьяс воисны Комиӧ вермасьӧм вылӧ. Быд задание вылӧ сетсьӧ сӧмын 1 час. Та кадӧ студентъяслы колӧ удитны видлавны вундӧм му юкӧн. Мы сейчас распределяли границы горизонтов по профилю. Ми ӧні профиль серти видлалам быд пӧвст, тӧдмалім сылысь топыдлунсӧ, нӧшта босьтім анализ вылӧ пробаяс, водзӧ кутам дасьтысьны мӧд тшупӧд кежлӧ. Россияын татшӧм ордйысьӧм нуӧдӧны медводдзаысь. Чукӧртчыны кӧсйылӧмаӧсь 2020-ӧд воын нин, но пандемия вӧсна эз артмы. Буретш та вӧсна студентъяслӧн вӧлі унджык кад бура дасьтысьӧм вылӧ. Мы на вот этом мероприятии очень многому научились. Ми тані уна торйӧ велалім, тӧдмасим выль ёртъяскӧд. Том йӧз юксисны ӧта-мӧдкӧд тӧдӧмлунъясӧн, тайӧ зэв колана тор. Том учёнӧйяслысь школа котыртісны куим лун кежлӧ. Студентъяслы нуӧдісны мастер-классъяс, лекцияяс да вермасьӧмъяс. Нӧшта найӧ ветлісны этнографическӧй музейӧ. Ордйысьӧм оз весьшӧрӧ нуӧдны Коми Республикаын. Учёнӧйяс висьталӧны, миян му пытшъяс зэв озырӧсь. Цели и задачи школы входят ознакомить тех, кто сюда приехал, ребят из разных регионов. Ми зілям тӧдмӧдны студентъясӧс татчӧс муяскӧд, петкӧдлыны, мыйӧн сійӧ торъялӧ налӧн регионса муясысь. Вермасьӧмъяс серти кывкӧртӧдъяс вӧчасны август 10-ӧд лунӧ. Сэки жӧ заводитчас учёнӧй-почвоведъяслӧн кӧкъямысӧд съезд, мый чукӧртас Россия пасьталаысь 300 специалистӧс. Найӧ гӧгрӧс пызан сайын видлаласны мытшӧдъяс и нӧшта ветласны научно-полевӧй экскурсияяс вылӧ. Ксения Мишарина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. Регионын удж сетысьяс зіля вӧдитчӧны канмусянь отсӧгӧн уджӧн могмӧдігӧн. Сёрниыс мунӧ уджтӧмалысь да уджаланін босьтысьяс йылысь. Матӧ 130 котыр нин босьтісны субсидия, мед вештыны удждон выль уджалысьяслы. Тадзи позяс видзтыны 70 прӧчент сьӧм. Воркутаса ӧти стрӧитчысь котыр тайӧ канму программа отсӧгӧн удж вылӧ босьтіс 14 мортӧс. Это дополнительные субсидии. Тайӧ содтӧд субсидияяс, уджалан местаяс восьтӧм, выль зільӧм тшӧтш и. Карлы отсӧг, ми вермим паськӧдчыны. Но и сьӧмлӧн юкӧн муніс уджысь вештысьӧмысь. Казьтыштам, Россияса правительство дасьтіс некымын отсӧг удж сетысьяслы, мед бурмӧдны та кузя серпас. Коми тайӧ программа серти федеральнӧй бюджетысь босьтіс 115 миллион шайт. Регионса ведомствоын уджӧн могмӧдысьяссянь виччысьӧны выль заявкаяс и казьтыштӧны, мый нӧшта эм зільысьясӧс велӧдан отсӧг. Граждане в целях повышения своего профессионального образования или Йӧз, медым бурмӧдны кужӧмлун либӧ босьтны содтӧд тӧдӧмлунъяс, вермасны велӧдчыны буретш Комиын, позьӧ и ылысянь. Миян куим федеральнӧй оператор уджалӧны, портал пыр Россияын зілям. Уджӧн могмӧдан шӧринын видлаласны заявка. Комиын удж сетӧмкӧд серпасыс шӧркодь, юӧртӧны удж министерствоын. Уджтӧмалысьяслӧн лыдыс 2 прӧчент мында, а уджӧн могмӧдан шӧринъясын пасйӧма 5,5 сюрс мортӧс. «Арктический вызов» уджтас пырис «Сильные идеи для нового времени» форумлӧн 100 медбур проектъяс лыдӧ. Сылӧн могыс тӧдмӧдны водзмӧстчысьясӧс Арктикаса регионъяскӧд. Наши герои — лучшие люди нашего времени. Видят возможности и шансы в ситуации сегодняшнего дня, готовы действовать для успешного и надежного будущего всей страны. Люди мобильные, готовые к переменам, с запросом на цели иного масштаба. Это патриотичные инноваторы, первопроходцы, готовые к риску и работе в непростых условиях. Ӧні восьтӧма матӧ 200 быдсяма вакансия. Виччысьӧны чукӧртны конкурсӧ 10 сюрс пырӧдчысьӧс ӧкмыс туйвизьын. Мед пырӧдчыны, колӧ кольны заявка «Арктический вызов.рф» сайтын. Уджтассӧ олӧмӧ пӧртӧ Дальний Восток да Арктика сӧвмӧдан корпорация, Россияын асыввыв сӧвмӧдан министерство. Луздор районса Летка сиктлӧн ТОС вермис «Добрый лёд» грантъяслӧн федеральнӧй конкурсын. Водзмӧстчысьяс босьтасны матӧ 1 300 000 шайт йи корт дзоньталӧм вылӧ. Конкурсас пырӧдчыны зэв сьӧкыд. Финалӧ веськалісны 19 уджтас. ТОС-ъяслӧн регионса котырын вермӧмсӧ ёна ошкӧны. ТОСы получают финансирование из нескольких источников. ТОС-ъяс босьтӧны сьӧм некымын ӧшмӧсысь. Пасъям, мый Луздор водзмӧстчысьяс лыдын, и ТОС-ъяс ёна зільӧны пырӧдчыны федеральнӧй тшупӧда конкурсъясӧ. 2014-ӧд воын сэтчӧс ТОС-лӧн водзмӧстчӧмӧн стрӧитісны хоккейлысь ворсанін. Ӧні со виччысьӧны сьӧм сійӧс выльмӧдӧм вылӧ. Россияса заслужитӧм артист Александр Олешко корис республикаса олысьясӧс Комилӧн 100 во тырӧм кежлӧ сиӧм ыджыд шоу вылӧ. Гажыс мунас Стефан Изэрдын 4 час чӧж, август 22-ӧд лунӧ. Александр Олешко нуӧдас концертсӧ. Приветствую вас, дорогие друзья! От всей души поздравляю Республику Коми с вашим столетним юбилеем. Я желаю вам процветания, долголетия, во всем радости. Хочу сообщить вам, что 22 августа на Стефановской площади в городе Сыктывкар состоится потрясающий, грандиозный концерт, в котором и я принимаю участие. От всей души приглашаю вас на этот праздник. Программаын история, виртуальнӧя пырӧдчӧм, регионті ветлӧм. Сцена вылӧ петавласны Комиысь котыръяс да Россияса кодзувъяс, кодъяс оз на юӧртны. Нималана сьыланкывъяслы выль олӧм. Сыктывкарын дасьтісны Комилӧн 100 вося юбилейлы сиӧм альбом, кытчӧ пырис 10 сьыланкыв, мый тӧдӧ да ливкйӧдлӧ став республика. «Марья моль», «Зиль-зёль», «Паськыд гажа улича». Тайӧ да мукӧд нималана сьыланкывъяслы зілисны сетны ӧнія кадся кылан ног да тадзи ышӧдны том войтырӧс тӧдмасьны вужвойтырлӧн культуракӧд. Кыдзи висьталіс проектсӧ олӧмӧ пыртысь Михаил Наумов, уджтассӧ найӧ збыльмӧдісны Сыктывдін районса музейяслӧн ӧтмунӧмкӧд ӧтвылысь. Альбомсӧ гижисны быдса во, а уджӧ пырӧдчисны филармония, а нӧшта опера да балет театрысь артистъяс. Сьӧлӧм вӧрзьӧдана сьыланкывъяс позьӧ кывзыны нин ӧтуввезйын. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь, быть аддзысям.